negendo kyo kumisana nga narorire aba MCA baito bali bachoretu nga bono baikaransire batete go impeach omo deputy governor egento bago impeach ri omo deputy governor tindo chingento kibatete go impeach ri omo deputy governor nga allegation entangani nga he has absconded duty numa ito omo deputy governor omuntu komwega asio gukora no mugabana ya tokiringa mugabana tara mwagasi umugabana egasi agendrete nero nebitina gasi teya gukora ese ngenjo umugabana egasi abwende gukora korosi chipara deputy governor tamweti para nchiyo chikorosi wono nchyo tetakore umu deputy governor abwende ko eranya gitari anya kurigirira sa amariogo naro egasi gukora kana mbiyeri mariogo teyo nyagitari wono ngasi kimote gitachi gukora umu deputy governor abwende gonchukanana aligereriko se ECD mbu ya chigendrete bali babwende kwagacha bagendrete kwagacha lakini mpaka bono iga ECD nchiyo one kimbote geto mu deputy governor akore inchege hendo ndatebi abantu bagusi nene ndatebi aba MCA abayishimiwa emwachoretu mu oversight yo mugabana koranche kolega syo oversight yo mugabana mutiga mangana mange because egasi gabana atebe tuakore tarakora kende gyose para nchirikoroso nyagitari nchirikoro nchibwati mariogo ECD nchiyo and you want to impeach the deputy governor tigamba tebi gende giaste yo kego chakogenda nende bone gange wete umugabana oyu chipesa egento ndaburi umugabana kwanza chibesa chia chibasari chia abana baito no bali isiko as we speak right now chibesa chirichia chibwende ko bachichi basa ngeichire tikabae tikaya abana ebasari tikarosi chinyagitari tikaya na mariogo chinyagitari these are the things are shenanigans toteba nieke maene enche asa abantu babere bagotebanga omorembo ninchi nambe muna abere ke ngoteba omorembo lakini umugaba noyo for sure kende nke yagokora omorembe no kibono because to amotebiri kolegas tatagiti gukora gasi inkinenda tatagiti tomotebi egende kinya sae matigamba tebi nkiri gweti morero ekokorwe county yali geche gaiga. One thing about a senators nabantu bari up to standard nabantu baokorera ekemaene because nigecha gaiga nke gweti morero because senators are people abantu bamaitinki baokora intweto kanyite geche gaiga ngwete mukaya gotebanga nguchiare ko aba senators e million nyasaye aba senator aba koli chibeze che million nende mundaira nalia mundaira negasi chibese chibagutumia ko aba MCA ngwete aba eta 100,000 erumu 100 aba MCA bonse chibese echi ne chibese chirichia H.E Arati chibese echi ne chibese chiri abwente ko abantu chibasali uyimukiri chibesa abwente ko abana baito chibasali na chiakorereki na chiaire aba MCA ene ngwete ogachira aba MCA abane tumaitiembu abande go chinaro kumali nga babise makali tukeri inkyoko bisira aba MCA nayo mu MCA okweru 100 iri 100 ninki togo saba magendro korra abantu ba saba magendro tigago saba iri 100 okweurero utakune chiere abantu bawo bachandike igore chipara inchoke ende bone ga nimbate chipara 48 chigendrete muna togo kwana lakini in one way or another ni inkora chipara chiane umugaba na ebeta akora chipara chiae para ya nere interlinked buna togo kwana para nerongo kora na akorire para kurukuru itare bakararia bakamarani ere bona abwende gukora para kuru itare gochisombogo Koruitali baka sombogo is only 2 kilometers. Lakini abantu bechae wekaba oncho kanane kilomita isano nemu bahire chae orosi ngencho para ya 2 kilometers yo mugabana esaregete. Baka bono na irire my own initiative. Na hatebire ngo tuminde chibasa chiane giche pare yerosi abantu bane bakonyeke. Lakini iyo bwende ko begasi account. So we tell the governor to give interviews no ebipindi bosa. Kolera abagusiba itegasi. Kolera abagusiye gasi ibintu ebyokunya kubuka kurumambi gasi ya no korama president turiko korakende gasi ya no korama abachumbi ahito igwana ina kilo muntu
tuigwane na gavana, tuigwane na senator, tuigwane na deputy governor, tuigwane na women, tuigwane na bachumbe, tuigwane na some of the MCAs, tuigwane nonye na bakorie gasi bao. In my constituency as we speak, kitutu cha Chenot, kwa butire CEC ya trade umusikendemo. Nero okonyete campaign agatigana na Manson Yongo Nyamweya akachoroka sole at the last minute bono iga omo chief officer okorukwatege kwa mubutire gasi bono iga as we speak umwezike naro okorukubina. She is a medical doctor, omuntu osomete miaka 6, omuntu osomete kokobwa nima governor tanchiti bantu basomete ayo nima tanchiti bantu wangaini anje tabantu abantu bali style gitega umwisike buno yobina. She is a medical doctor. Ngabono umurangire disciplinary action ewiki egocha esengencho nende tikamboli umuntu yo mugabana iri tanganike ntakolete umusiko yokurukubina akamo suspend bono amanye kumurangire disciplinary action. What is the procedure? Tikamotebye sengencho tachieti school e procedure nei okurangiri umuntu for disciplinary kwamanya gokoraki kwamanya kumuira suspension to kuira umuntu suspension umanya kumurangire kwa disciplinary action. That is reverse psychology. Unu mundu tamaitige ntakora igintu ndatebya bagusiba mintu county ya Bosongo eto muntu utachie skuru utamaitinkia gukora nende amatukae aisire go ikomo elio because ebintu biri bipindi bono ya ikirengako hasta yako enda kuruga ikaguchumutu hasta yako enda nende ntaketoko tebya mananchi mbuya mumanyo mugabano yo twachorete igasi ino gwake siasa nakorera ondeteyo na ondeteyo ense okorera buna simba gocha gwakorwe amanya gochuka na alire okagene nero akire